¿Para qué servía realmente la cresta del Parasaurolophus? El interior de esa cresta contiene conductos nasales alargados que forman un sistema de cavidades por donde circulaba el aire. Los estudios del cráneo sugieren que estas cavidades podían modificar los sonidos producidos al respirar o vocalizar, funcionando como una estructura de resonancia. Aunque el uso exacto de esos sonidos sigue siendo objeto de estudio, la evidencia anatómica apunta a que la cresta probablemente estaba relacionada con la comunicación acústica dentro de su entorno.